Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat dini hari, dan salam sejahtera untuk kita semua. Ya, selamat datang kembali di channel YouTube Reja Singkawang. <tuh> wang, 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 wang. Oke teman-teman, kali ini saya akan membawa teman-teman menuju lokasi salah satu perumahan yang cukup keren dan cukup strategis yang ada di kota Singkawang ya. Jadi biar teman-teman yang sewaktu-waktu umpamanya pengen pengen tinggal di kota Singkawang, pengen aset atau investasi perumahan yang mana lokasinya sangat strategis di situ letaknya tidak jauh dari pasar terus dekat dengan kampus STKIP, STKIP terus dekat juga dengan kantor pemerintahan termasuk situ ada kantor Kecamatan Singkawang Utara, ada SMA SMA 6, terus SMP 8. Terus di situ juga kita kalau misalnya mau ke bandara Smart Aviation kurang lebih sekitar 15 menit lah ya. Nah, jadi kali ini Reja akan membawa teman-teman melihat perumahannya seperti apa dan bagaimana suasananya serta lokasinya dan kebetulan Reja mau menjemput Edot wacau wacau ya jadi kita melewati jalan sempit karena rumah si Edot wacau wacau ini lumayan sangat sempit juga teman-teman ya nah jadi nanti dari rumah Edot kita akan menuju Jalan Jenderal Sudirman dan terus nanti kita akan menuju Jalan Pramuka. Selanjutnya kita akan langsung menuju ke Jalan Demang Akuk atau lokasi perumahannya ya. Nah, sekarang kita ini berada di Jalan Gang Amal. Gang Amal. Kita akan menjemput Edot. Habis itu kita akan menuju lokasi perumahan tersebut Nah jadi jalannya memang cukup sempit nih teman-teman Tapi di Singkawang memang seperti ini ya teman-teman ya Kalau misalnya perumahan-perumahan yang banyak Itu memang banyak uh, jalan yang kecil-kecil Oke kita akan tunggu sebentar Si edot wacau-wacaunya Dan si edot wacau-wacaunya sudah naik dan kita akan lanjut perjalanan menuju jalan yang sempit si <guluh> edot wacau wacau api nama channel itu murad? edot mantap dan wacau wacau caw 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 <guluh> Aduh, de. apa deh berhenti disitu deh Jalan, deh, jalan Maju, maju Ya Ya, oke Kita akan lanjut nanti Perjalanan kita tentunya Sekarang akan kita Fokus dulu di Perjalanan ini, teman-teman, ya Ya 80 180000 eh, rp jangan kita lupakan, nggak lah wa. mau piye aku tadi? dia mandi kemana ya? yuk nunggu, nanti. udah udah ngalahkan deh, kita piye? ya teman-teman setelah kita sampai dan memarkirkan kendaraan sekarang kita mau melihat langsung kondisi rumah uh, di Grand Harmoni ya bersama Edot wacau-wacau Edot mantap <tuh> yang owner bos besarnya yuk kita akan melihat uh, Om total rumah ada berapa dek yang udah jadi ke hmm. 40 lebih yang udah jadi 40 lebih hmm. yang tanah kosongnya masih 17 19 lah 17 berarti 17. kalau jadi sungai berapa ratus belakang ada cuman masih belum dibangun di belakang habiskan di tengah dulu Nah, ini uh, kita sekarang berada di lingkungan perumahannya Grand Harmony. Jadi ya. Ya, betul. Nah, kita akan melihat ke dalam bentuk rumahnya di Ini tipe berapa, Dek? 90 90 60. Hah? 60. Itu pintu pintu keluar, Bang. Nah, ini bentuk L nya ini kitchen set nya teman teman nah ini kamarnya kamar kamar utama ini kamar yang satunya dan ini WC dan di, da di belakang ini masih ada berapa meter bang? 3 meter tadi? masih ada sekitar 3 meter masih ada sekitar 3 meter untuk bikin dapur dan ini, Tank oke, okay, teman-teman. Nah, kita akan melihat situasi kompleks di Grand Harmony. itu emak bulu lewat samping lewat samping oh tipe agak kecil tipe tipe 50 tanah sisa belakang sama bang nih itu 4 meteran gensetnya hanya satu blok di bawah nah kita akan melihat rumah yang lagi dibangun ya dek tipe berapa ya, dek? 100 Hah? 40. tapi udah ada dapurnya belakang dulu oh, pasti belakang dibesarkan nah ini ini salesnya ya teman-teman kalau mau beli uh. Nah teman-teman bisa lihat konstruksi bangunan nah batakunya kayu-kayu ini deh. Oh, besi sepuluh, full atapnya atap genteng seng metal. Kayunya udah jelas kayu nomor satu. weh Cika. ya ada sang bangkit kita, Wuh besar ih. Hah? ya? Kabar bro.

Oke teman-teman sampai di sini dulu konten kita kali ini mereview perumahan Grand Harmony Grand Harmony berapa tuh 2 nanti kita lanjut di konten selanjutnya jangan lupa subscribe share like dan komen bagi yang berminat dengan perumahan ini nanti kontak aja di nomor kontak personnya di kolom komentar ya Oke, sampai ketemu di konten selanjutnya. Wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua.